أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ramrene salamu ya kiislamu, ngaridjibuwe salamu, ze salamu zahanyu mzirawe yapvo, hau mwambiani wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si utrende rihimidi ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, he haki ya ukaya nde mfaume yariumba, yaumba wo ulemengu unu, yaripveha hunu, yadje yarineemeshe, yadje yarilele heze rehma zahahe, na hazi mbali na mbali yaripveha hizo hunu, nondo udja rimuabudiye, ritsimshirikize na hindru, ha ukaya nde mfaume wa yeshe, rihimise uadilifu we pvande djumwa ntsi pvanu, haina shavu zilo roho, haina mndru yaundre haki yahahe, pvatsina udhulumiwa. Yo nde mana kopvo ya déclaré haki yahahe, nondo ukaya abudiwa pvatsina ushirikiziwa na hindru, sho nde shatsongeza yariumba, ridje rimdjuwe, rimuabudiye, ridomtwii, rike watwana wahahe, otroni mweze amri zahahe, ritsimuasi, ha ukaya tsi Mngu wa uasiwa. Lazima mwanadamu yadjuwe ye mfomi wahe, yadjuwe shatsongeza yamuumba, yadjuwe shatsongeza rapvehwa duniani, yadjuwe shatsongeza rifao, yadjuwe zidjo kadjiri baada rifu. Masuala koketsu lazimu rike karidodjuzisayo. Ha ukaya yo nde mana ranikiwa akili, ridje ridofikiri, e yariumba ndo, e yariumba ndo, e haka uriumba za barindi, e duniani hungaritsa hwindri, e mana riroha we hindri, e ngarendonda, masuala ya ushughulisi akili. Walona uwezo wa akili wafikiriyo, lazima wadodjuzisa. Yo nde mana ko karidjadjo shinda rundre djawabu yahe masuala yayo, e yariumba ndopvi, e mana rakaumbwa za barindini, e duniani ngaritsa hwindrini, e mana rifao za barindini, e baada rifu ngapvo ndrongoo hindri. Masuala mendji hama nda yayo, ya ulazimu ridodjuzisa. Inga ridjuzisa karidjadjo shinda rundre djawabu, yo nde mana pvahe Mnyezi Mngu, he irumbisha hahe, yarereya mitrume, iwa mwiso Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, yadjadja ridjibu ze masuala izo, yarinike ze djawabu zahazo. Haizo mwanadamu buwe mashishiyo wishiye, esha tsongeza raumbwa, eyi yariumba ndo, yariumba Allahu subhanahu wa ta'ala. Izo ngizo harumwa emiyo yatru kaya, karidjaumbwa ni mritso Allahu subhanahu wa ta'ala. خالق كل شيء. Yende yaumbe ni mba hindru. خلق كل شيء. Haina shiundrihao yende yashiumba. Nane na shitso hundriha, kadja shiumba. Ehe, e baada riumbu. Haka riumba za barindi, riumbwa za barindi, ridje rimuabudiye. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndjaumbe madjini no wanadamu, ne zaumbwa piya, إلا ليعبدون. Tsi ndo ka wadji waniabudiye. Idhan, e mission yaripveha duniani عبادة الله. Hundri ridja riabudiye Mungu. Hundri ridja ridjuwe Mungu. Baada yapvo rimuabudiye. حق الله على العباد. Ye haki ya Mnyezi Mngu harumwa eza umbwa zontsi piya, أن يعبدوه, wadje wamuabudiye, ولا يشركوا به شيئا, watsimshirikize na hindru. Risa ridjo isha tsongeza raumbwa, أن نعبد الله, riabudiye Mungu, إياك نعبد, wawe tsi ndawe riabudiyao, وإياك نستعين, wende wahwalwa mandza, rido uomba. Yo nde sha tsongeza raumbwa. Haizo Mnyezi Mngu hapveha mtrume, hamdundzu na shiyo, yadje yado ramrisha eza ufanyiwa, na uriharaze zitsofanyiwa, yarihalalishe eza uliwa, neza lazimu rieshi, yariharamishe, yaneza saya hakali djumba la dauzo. Lazima pvake amri za uamrisha, pvake na nawahi za uharaza, Mnyezi Mngu yaone hali ze examen zidjo kahenda. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها. Ye duniya yinu ridjaza maturu, ritriya haina shautiya. Ye duniya yinu nyumba, Mnyezi Mngu haihala ndro, hainstalle ndro. Katsina yatsushiumba hunu duniyani, yashipanga. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم. Ili djeri walauziwa. Pvanu rika udja rilauziwa. Pvanu rika udja harumwa madauzo, harumwa mitihani, harumwa examen. أيهم أحسن عملا. Ndo pvedjo tsaha djuwe ye mfomi wahe, yasilimu ha usoni mwa Mungu, yaabudiye Mnyezi Mungu, yatsimshirikize na hindru, ye miso adilifu pvontsi. Wende أحسن عملا. Ndedjo fanye hazi Mungu yamba yafanye hindri, hundri trilwa hazini, وقل اعملوا. Na mwende hazini, mwafanye hazi duniyani, فسيرى الله عملكم, Mungu ngudjo wone hali mwafanya hazi. ورسوله, nane mtrume ngudjo shuhudiye hala ndro afanyo hazi. والمؤمنون, nano waamini. Izo piya, haina mndru ngasi matemwe. نحن شهداء الله في الأرض, ngarishuhudiyao wafanyo ze ndjema, no waadilifu, no wambo kweli, ngarishuhudiyao owambo ze ndrabo, wafisidiyo, walo madhwalimu, ngariwaonao. Haswa nde zama za mwiso zinu, madhwalimu, matyran, mabwidzi, warisasanya, ngasi hama hunkaridjepvehwa djerienshi. Mndru atsirongowe, mndru atsambe ngukozo, mndru atsidaye haki yahahe. Ye matyran ngwadjo hwarete, kutsina haki, she lilo na haki ndele dhwalimu. Kutsina haki, she lilo na haki ndele bwidzi. djibaza zila faida, zala faida mbili. Utswandza ze haki zilo duniani, zike zahaye she le dhwalimu, hama haumbwa yeshe. Sha namke makini, ba Mngu amba, وما للظالمين من أنصار. Ye madhwalimu kwatsina mndru wa uwanusuru maudu. Na ngwadjo uona le waliye madhwalimu. Hayizo riumbwa ha ibada. Riumbwa ha uadilifu. Apvo nge Mngu haharamisha udhwalimu, haharamisha shirki. Yaone wadjo abudiya, yaone wadjo shiriki, yaone mamba kweli, yaone mamba ndrabo, yaone waadilifu, yaone madhwalimu. Yo nde mission yaripveha duniani, أيها المؤمنون, bo waumini, ike imani ngiyo. Ehe, emana ritsobaki hunu za barindi. Mana ritsobaki hunu hindri. Sha rirohao. Omfo unu za barindi. إلى أين, ngaredonda. إلى الله المصير. E terminus ndo ha Mngu. Pvanu e duniya inu passage. Ngasi harumwa voyage pvanu. إلى الله المصير. Ngaredjeyo ha Mngu. إلى الله ترجعون. Ngamredjeyo ha Mngu. Rawa amini, rawatsu amini. Ramwandza, rakamdjandza. Ngarifao rendo ha Mngu. Raya amini, rayatsu amini. Raya amini, raya kufuru. Rauabudiyo, raushiriki. Rahwambo kweli, rahwambo ndrabo. Ra mwadilifu, ra dhwalimu. Piya ndo ha Mngu. إنا لله. Sontsi piya si wa Mngu, وإنا إليه راجعون. Ngaridjo redjeyo hahe maudu. E kwapvo nde owafanye mission yahawo, e kwapvo ndo waamini, e kwapvo ndo waabudiya, e kwapvo ndo watsu shiriki, e kwapvo ndo wa kweli, e kwapvo ndo wasuluhifu, e kwapvo ndo waabudiya Mngu. E kwahi ndo wakufuru, e kwahi ndo washirikiza Mngu na hindru, ye kwahi nde madhwalimu, ye kwahi nde mabwidzi. وسيعلم الذين ظلموا, ye madhwalimu ngwadjo uono suku uwo, أي منقلب ينقلبون, wo mwiso mwi wahawo. Na mndru djusema tsomwe wangale madhwalimu, ba mwiso wawo kotsi mwema. Ye madhwalimu wo mwiso wawo kotsi mwema. Na ristahamili si ridhulumiwao. Na ristahamili ye riswibiri ye si ridhulumiwao. Be madhwalimu kwana hamba yo mema. Be madhwalimu kwatsina mwiso mwema. والله لا يحب الظالمين. Yo utoshoka Mngu ye kapvendze madhwalimu. Mnyezi Mngu ye kandza djusema tsoyo ne dhwalimu. Hauka Mngu ye tsi dhwalimu. والله لا يحب الكافرين. Mnyezi Mngu ye kandza yo ne makafiri. Ya mkufuru ndo. والله لا يحب المنافقين. Ye kapvendzo wanafiki. يحب المتقين. Ye handze mara Mngu. يحب المحسنين. Ye handzo o marenda zema. Apvo nge nde djo tsunguwa. Kango dungo e mara Mngu. À droite. صراط مستقيم, au ngo dungo e mamujrimina makafiri, harumwa e مغضوب عليهم ولا الضالين à gauche. Kakutsuenda droite, wetsuenda gauche. Kakutsuenda droite, wetsuenda gauche. Haizo wendo à droite, nde mara Mngu. Ndo we waro Mngu, ndo wafanyao izo Mngu yahamba. Nde waadilifu, ndo wasuluhifu, ndo wema, nde mamba kweli, ongwendo à droite. Amma makafiri, amma madhwalimu, amma mamunafikina, makrimineli, mamujrimina, ngwendo à gauche. فريق في الجنة. Ngapvo tsa wanu wendza akili wa trace, wadunge ndziya yo yenda mbepvoni, وفريق في السعير, na malaba, na tsena malaba, wa trace wenda à gauche. Nendo à gauche, ngwendo mroni, nendo à droite, ngwendo mbepvoni. Apvo ngapvo ikarifu, ngapvo baath. البعث بعد الموت, ndo baitho wahafa. وأن الساعة, na mdoli ndiyo ka ilera, ilera yaho mdjo hentswa kiyama, لآتية, ngedjo hudja, لا ريب فيه, kapvatsi shaka, وأن الله, na nyina mdje uka Mnyezi Mungu, يبعث من في القبور, ngudjo baitho wahafa. Kapvatsi mndru yahafa utsudjo baithiwa. Ezafa piya ngazidjo baithiwa. Kapvatsi mndru utsudjo baithiwa. Emakafiri ngwadjo baithiwa. Emadhwalimu wabaithiwa. Emaramungu wabaithiwa. Ngaridjo henda pvo bangweni kiyama piya. يوم يقوم الناس, wo ndo siku wanadamu wadjo uhima, لرب العالمين, hosoni mwe mfomi waheza umbwa piya. المؤمنون في يمين العرش، أصحاب اليمين. Wadjoka nikweshiyo ho mwono mme zindjema zahawo, ngo e côté ya droite yahe arshi ya Mnyezi Mungu. Amma emakafiri mamujrimina, ngwawo e côté ya gauche, hosoni mwe arshi ya Mnyezi Mungu. E direction, e destination mroni, djabu ko wanu e destination mbepvoni. السابقون السابقون, amma emambasibuzi, mawali wangu wadjo kotoni mwe o devant he arshi djao. السابقون السابقون، أولئك المقربون. Idhan, mabeya mararu ngadjo djiprésenter pvo bangweni kiyama, أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، والسابقون السابقون، أولئك المقربون. Mabeya mfukare ngadjo kautoni mwe arshi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu amba mtrume yafanye listi ya mabeya mfukare wadjo kautoni mwe shevuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, يوم لا ظل إلا ظله, siku ikao kapvatsi vuli tso nde arshi. Ni arshi iyo nde yabaya nde beto yahe mbepvo. Djumwe arshi kapvatsi mba ndrongo, djumwe arshi nde yezi ya Mungu. Haizo, lazima ridodja pvanu resheleziza, rifanye mabesheleya yanu, retanabahisho wendza akili, ye malaba mavwendje, makiziu, wadodja pvo wefute la merde. Besheleya ilo la mndru muumini mwendza akili. Amma uwatsona imani, watsona akili, uwo uzivundjiza, udja pvo wadofanya istikhara, wadofanya stihzai. Risaronese yariumba ndo Allah. Karidjuzise yariumba ndo Allah. Mnyezi Mungu nde yaumbe makafiri. Mnyezi Mungu nde yaumba waamini. Mnyezi Mungu nde yaumba ezindru zaumbwa piya. Erika umbwa za barindi, ridje riabudiye yariumba. إياك نعبد وإياك نستعين. Yeka pvo nde waabudiyo, yeka pvo nde utsuabudiya. Yeka pvo nde mwadilifu, yeka pvo kahidele dhwalimu. Yeka pvo nde mwamba kweli, yeka pvo nde mwamba ndrabo, yeka hide mwamba ndrabo. Duniani ngasi mabeya mararu, nde mara Mnyezi Mungu, kangwandzo wadunge, nde makafiri, kangwandzo wadunge, ndo wana zinafiki, e kangwandzo wadunge. Hauka mnafiki ye hamba haamini no kadjaamini. Hayizo, Mtrume hadja pvenuliya wanadamu ye kweli, edjo kahandza yaamini yedunge ngudjo dunga, etsudjo kahandza yedunge iyo mana hahe. وقل الحق من ربكم. Ambe kweli yalawana ne mfomi waho bo Mtrume. Wapvenule kweli yalawana ne mfomi waho. No nde tauhidi, no ndo usilamu, wapvenule ndziya yahe mfomi waho, no ndo صراط مستقيم. لمن شاء فليؤمن, yapvo esa iyo edjo kandza ngudjo amini, ولمن شاء فليكفر. Mndru ngena shuwa, mndru ngena shuwa ya ukaya amini au ya kufuru. Apvo ngedjo amini, mwambe uzade wahe mbepvo, yedjo kufuru, mwandaliye omro wa jahannam. Mnyezi Mungu ihantsi mabambu mayili, zilipvwa ziyili, ngapvo wadjo kalipvwa embepvo, na wadjo kalipvwa omro wa jahannam. Apvo ngapvo wende djo ihali udjandaliyao, ka ngwandzo omro nguwo yapvo, أعدت للكافرين, wo tswandalwa makafiri, makufari, mamujrimina, madhwalimu, mabwizi. Awe ka ngwandzo embepvo, أعدت للمتقين, yo yandalwe mmara Mnyezi Mungu. Owatsodunga darsi hama nda yinu apvo wadjidhulumu, heni inu darsi mbenufu. Inu darsi ya upvenuwa. Hauka mtsana tsi sawa ne masihu. Mtsana tsi sawa na masihu. Hauka masihu isho hidza, uwo kafiri, wo mtsana uwo mwenje, wo ndo usilamu. Ye imani wo ndo mtsana. Sha ukafiri na unafiki isho hidza. Yo nde mana wandru wadjo yapvo wefutela merda, wala ngwao uhidzani, wanafiki. Kwadjadja ha niya ya usoma, kwadjadja ha niya ya utsaheza Mungu, sha wadja pvo wazitunde, wadjo amba n'importe quoi, we attaquer, wama attaquer kweli, ba nganyina ntswa hanyu. Ngamdjo hona le mwaliyani, bwana zinafiki. Msutene yawe mabwidzi ne madhwalimu. Ngalidjo mwaliyani. Haizo mabeya mfukare. Ngwadjo vishi arshi ya Mnyezi Mungu. Ewa handani إمام عادل. Imamu mwadilifu, raisi mwadilifu. Mndru yarenga dhwamana za daula yafanya uadilifu. Imamu mwadilifu, kaungwe hantsi haina hako place ni hayo. Apvo Asumani arate. Kota iyo, Asumani Azali harate heni, wala إمام ظالم جائر. Asumani ye mfaume dhwalimu, ye imamu dhwalimu. Kola kazwa imamu sha ye dhwalimu. Sha ye إمام جائر, ye imamu katili dhwalimu, djinafiki. Harihibiya ye ntsi ngufanyo izo andzao. Ba ika nda ndja utoni mwe arshi ya Mnyezi Mungu, ngalidjo mwaliya pvo bangweni kiyama, ntonto Asumani. Fanya izo andzao bo Asumani ba ngodjo lona leho haliya. Randa ye hali wandzo urande. Djusa mbuwa bari hwibiyezi. Sha ngalidjo uhwaliya bo Asumani. Fanya izo wandzao bo Asumani Azali. Nawe la mho tsimbe kufuru. La mho fanyo fajiri. Utsido pvapvuwa. Rwa hitswa ini wandzo urwe hitswa, funge ini wandzo ufunge. Lariba hata uzimbele biba. Udje maravu, udje marwayi. Hautso lariba ndawe ne famiyi yaho. Sha ngodjo lona le hwali ya bo ntonto Asumani Azali. Fadjiri, katili, dhwalimu. Djitsimbambi, mudjirimu. Ngena nafasi yo ufanya izo yandzao. Dhwalimu. Ba imamu mwadilifu, ngudjo ndja utroni mwe arshi ya Mnyezi Mungu. Apvo tsi ndo tsoka raisi wa daula basi. Sha nde ni mndru ufanyo uadilifu, emna plasi yaliyo. Hata mdrume mdahoni kange mwadilifu, hosoni mwe mdrumshe no wana, ngudjo troni mwe vulisha ye arshi. Ke mdrumshe nge mwadilifu harumwa le daho lahe mdrume hahe, ngudjo ndja utroni mwe arshi ya Mnyezi Mungu. Mndru natsoka mwadilifu apvo aliyo. Mndru natsoka mwadilifu pvanu yaliyo, yatawe udhwalimu, be madhwalimu kwana hamba yo mema, ngalidjo uwaliya. Mengoni mwe mabeya yadjoka undjiyo utroni mwe arshi ya Mnyezi Mungu, شاب نشأ في عبادة ربه, mna motro jeune, reka mwanamme, reka mwanamshe, yaani yahuliyo dju mwe dini, ani msiha dini, ye mndru handze dini haku, nge shababi, sha ye handze dini. نشأ في عبادة ربه, wawapvangwa washashi, ye ma jeune fille, ne ma jeune garçon. Wo ndo wakati wako tsimbambi, nde mashababi wo tsimbambi, bahi shababi yadjifunga tsana ne ibada ya Mnyezi Mungu, no handzo Mnyezi Mungu, yatawa maasi, ngudjo vizo ye arshi. رجلان تحابا في الله, wandru wayili wandzana ha Mungu. Wandru wayili wandzanao ha Mungu. Watsanganyiha ha Mungu, wafarihikiana ha Mungu. Kwatsu wandzana mapato ya dunia. Sha ndo watsingo handzana ha Mnyezi Mungu. Ba wandru wao ngwadjo vishe ye arshi. Mndru ikao omo wahe utsofunga tswana na ne msihiri. Mndru ikao ye handzo msihiri nde ado swali ze djamaa. Ye ndo una hali ya tele redjo hudja. Ye kala wo msihirini. Ye handzo msihiri. Nano walo mmalahuni wo, upveza warantsi ye nizo rantsi waswali. Ndo wandru wandza we swala wakati wahayo. Wadjo vishe ye arshi. Mwana shababi tsoyi ya umwana mme tsoyi, yaparwa ni mwanamshe mdjema udjiso, yalawa daho kuu au daho la ufaume. Mwanamshe udjiso, yalawa daho la kifaume, uloneze nafasi zahahe, hapara mwanamme shababi, ukaya ndzo rifanye, yaani ufujari, ndzo nifanye zina. Ye mwanamshe nde yampara, na uwo mwanamshe wa manswib. Sha hapara mwanamme, ukaya mwanamme ula hadjibwani ye hamdrage, hamba ndzo. Pvahe mwanamme uhamba ukaya, إني أخاف الله. Tsina udjuwa, madame. Madame karadhi, ka mfaume, ka tajiri, djisa. Amrole bala Mungu. Oh, oh. Washasho wadjoka uvuka yapvo. Hama Mtrume Yusuf alayhi salam, haparwa ni Imraatul Azizi, قال معاذ الله. Imraatul Azizi hamwamba ukaya, هيت لك. Hadjitsuwa ze nguo, hadjitsamba zo itrandani, hamba Yusufu kaya, هيت لك. Shuhuli inu haho, قال معاذ الله. إني أخاف الله. Kadjakiri yabutaliwa. Ni mndru yazingare shahawa shahahe. Ngono ya haraushi ta harumwa haramu. Ndulo ola nge hatre shahawa shahahe. Mengoni mwa wandru wadjo vizwe ye arshi, mndru yatasadaki ho mhono mme ha Mungu, wo mhono mshe watsuzidjuwa, hauka sadaka kedo kana riya na pwapwa. Mndru yatowa sadaka ho mhono mme, omshe watsu zidjuwa ndo wandru, rikado fanya publicité harumwa swadaka. Bahi mndru wo ngudjuwa vishe ya arshi. رجل ذكر الله خاليا, mndru yadjundra mba pvanu pvahaye she, yavumbwa Mnyezi Mngu, yaishela Mnyezi Mngu, ففاضت عيناه, yandiso roha matsozi. Hatso kantsi pvanu pvahaye she, handiso fikiri Mnyezi Mngu, epvo pvapvo iyo ematsozi yandiso mshinda. Ani, heshela Mnyezi Mngu pvanu aliyo, mndru ulo pvanu haye she yeshela Mnyezi Mngu. Yalila, apvo Mnyezi Mngu ngudjo msitiri, yamvize ya arshi. Ye umabe ya mfukare, kangwandzo ndjiye dzima yapvo, au mayile, au uke, uyadunge yontsi piya, tsoka mwadilifu, ka mwadilifu, hauka Mnyezi Mngu hari amrisha, yaani rike waadilifu, haini pvanu ridjo kaya. Ono, udwandzo msihiri, udwandze ibada, oshababi waho urumiyo harumwa ibada, udwandza Mungu, ure Mnyezi Mungu, utsonoka ngawe shababi ngodjo shinda utsimbe mbi, uziye ze mbi haura Mungu. Haizo emabeya yo yo mfukare, ngwadjo uviziwe arshi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Emuhimu yahe émission ya leo yinu, e message. Yinu message muhimu. Namwipartage wa Komori piya, ro walo ndani, ro walo pvondze. Yinu message très important. Message muhimu, kawo mtrume, nde yadjo ipveha ngenge pvanu, sha katsi pvanu alayhi salatu wassalam. Apvo nge yapvo ngarono haya, hoka mtrume katsi pvanu, karitsudja rapveha ze message zahahe. Lazima ripvehe ze message za mtrume, بلغوا عني ولو آية. Himo balighishe ye da'wa yinu be sha aya ndzima. Yinu message yaho Komori piya, ro walo ndani, ro walo pvondze, ro walo mmasiwani, rasi rilo pvondze. Muhimu, muhimu, muhimu. Na nyi namwirenge au sérieux. Tsi ndo djapvo mwamba handjapvo hahe. Namrenge message yinu au sérieux. Namwirenge ha msinadi, sha mtsirenge ha mzaha. Ba yinu message muhimu, tsi ndo heze message lourd za widzi. Tsi message lourd za widzi na warnake, sha message lourd muhimu yahusu ye communauté ya shikomori kamili. Haswa ndo wana wa Komori, haswa nde mashababi wa Komori ra wanaume ra wanawashe, haswa nde mdzadze mkomori, haswa nde mbaba mkomori. Apvo ngena mbwe mashishiyo, mtanabahi, mrumiye ze akili zahanyu, mrenge izo nambao pvanu ha u sérieux, mzirenge ha msinadi, ba ntsu utsabuha, untsi mzaha. إنه لقول فصل, unu mrongoyo wa kweli, وما هو بالهزل, tsi mzaha. Ba nyi handzo reka zendro kimzaha. Namrenge zendro zinu kimsinadi, sha mtsizirenge kimzaha, na nyi nampartage wananyanyi, ba yinu nge husu wa Komori piya, ro walo mmasiwani wasasanyiwa, wabalwa ze mfiya, watsodjo ura ze mfiya, ha ndzaya na hidza na uwade, na mbwade shihwi na djana, wasasanyiwa ni mna famille wa malfaiteurs. Mna famille wa malfaiteurs, wa mbaba utsi hindru, na mdzadze utsi hindru, na wanatso hindru, no wamshangiriya. Ima, ne wamezi wamshangiriya. Famille ya malfaiteurs. Ngamdjuao e famille ya malfaiteurs, warenge Komori mateka, wafanye izo wandzao. Mabwidzi mahuu kabisa. Mabwidzi mahuu kabisa kabisa. Yindza nkalizi, yatsohona haya, watsona mba ubinadamu itsoka yontsi, kwayadjwa mbo silamu. Ratsi lori pvala djuba na mikaruma, na makofa ya maboshi, na pvomo wahe hata mna ntru ndawe rumbi. Ra Mnyezi Mngu bo Assoumani Azali, ndawe ne groupe ya malfaiteurs yahaho. Ra Mnyezi Mngu bo Assoumani Azali, baba ne ntsi yo tsi yahaho. Yo yahatru, yo tsi manya huliye mbaba haho na mdzadze haho. Bo tsori renda zema, ziya stop. Ndawe ne groupe ya malfaiteurs yahaho, no wana haho, ne mdrumshe haho. Ba nyi tsi hindru hata rasili Mnyezi Mngu. Wende ureprésente Abu Lahabi, o wakati lonu onu bo Assoumani. Mdrumshe haho nde ureprésente ye mdrumshe wa Abi Lahabi, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Ngarandise sirikali, ngeridje mabwidzi yalo harumwa ze réseaux sociaux. Leo karitsu usaza, ngarandise sirikali ya malfaiteurs, ngerindjiye oharimwa ze réseaux sociaux, ye mabwidzi, ne madjamwa mfumtsanu, no wagangiwa, tsambala oharimwa ze réseaux, warnakeyo wadzadze hatru, ne ze nkalizi. Leo katsu rigole sina mndru. Nano wababa, no wadzadze, walo mmasiwa no wakati lonu wo unu, watsingodziho wana wa Komori na moyo, he ada na mila, he le twaguti la ada na mila. Wandru awo piya ngariwapveshao message lourd. Nane ulama usui, wemiliye sirikali ya malfaiteurs, rangu e muftora, ne madoktora watsu usoma hindru, wemiliyo wandru wahe ada na mila, wakaze mwana mkomori kifu, haina dimasho wana wa Komori ngwadzihwao, ne notabilité, malariba, na mdjuhe mwalime, mretso wanao tranquille, ye ade kazo wana kifu. Ndjoka nyi handzi ya ada hanyu, sha kapvatsi adui yahe Komori yatrende ya ada na mila na ntsi na ugangi na masahiri, ba nde yezi ya Assoumani Azali. Kamna udjibiwa sha ngarizambao, ndjoka nyi handzi ya ada na mila, sha ngamwandzo hindru shitso hindru, ngamwandzo ya adui. Ada na mila uya adui. Haina mndru yaifanya yetsi hindru hata rasili Mnyezi Mngu, ngufwa malene. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hadoheze swauti, kaze ndrongoo ngazipvisao, kaze ndrongoo ngazihozao. وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usiku Mtrume harifanyiliya mawaidha. وجلت منه القلوب. Ya bombarde, ya paswa, paswa, paswa imiyo. وذرفت منه العيون. Matsozi yasima kohoro hata ye miyo ndja uhara, ridumbiya hata. كأنه منذر جيش. Hama mndru uprépare armée, wende harumwa nkodo. Yo nde mawaidha yastahiki wakati lonu wo unu. Hauka Assoumani Azali katsubali. Ifamiyi ya Assoumani Azali, pvo watso wanadamu watso zisilamu, kwatsubali harumwa urenda nayi. Imnantsi hesa hoziwa bwa tukufu. Nge namlale mtsodo siuha. Namlale mtsodo siuha. Namsimmalisheni ya mayele. Ne rugai. Asumani yarika ze kifu. Muhimu ya message yinu. Ndo ukaya imwana Mkomori. Rolo ndani, ho masiwani. Arasiri lo pvondze. Emwiso hatru indri. Enamna inu hata ndi. Ingaridjo daza hata ndi. Ingaridjo do amba ukaya handuza mharaka hwende tanga hata ndi. Na wenu usiku ngapvo maranga. Unu unafiki ndo wari bloqué. Unu uhara ndo wari bloqué. Hahwandisa hunu riliyo. Mkini zisa zifanya mwaha na mezi aura ngizo karibu no fanya mwaha. Omdji mdingo uishi ya uparwao Blessure. Omdji wa Blessure. Pvapvisiwa wana wa Komori watsanu. Ripvisiziwa, ritriniwa mndro mapvinda matsanu. Mdji wa Blessure. Juzi, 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 mdji wa Nice, ripvisiziwa wana mfukare. Famiyi ya ndru mfukare, ngo marehemu. Mfanye totali. Mfukare, rendjeza watsanu, watsanu wapvira, rendjeza mfukare juzi, wao 12, watsoka pvisiwa djao, pvatsina suite. Hauka mana pvatso suite, si wa Komori si manaifu. Ndizo mngwandza hawo, kweli ndizo mngwandza hawo, sha ndru udjuha wafanya mba ntsaba, mba reshereshe. Ezi ndzika udjiriza barindi, yezi ndzandisa, zandisa nda. Handzo suite yaho, owandru watsanu wapvisiwa, oharumwa mdji wa Blessure. Nane suite yahe mfukare wapviswa juzi, kedja lazimu rilashe, elimna ihe hata ndi. Apva ngwadjo do haha 10, ha 20, ha 30, yaani ni pvandru pvadjo ka batima, pvalo Komori ngedjo roziwa. Na ndru wetso plongé harumwa mahomba mahele, endjeze ntamanti, endjeze rugayi, endjeze ntibe. Umma la tastahiku illa al-adhab. Umma wa mahomba mahele. Watso amini tso mahomba mahele. Apvaha ngwadjo pvulwe zitswa piya, waramasiwa piya, sha ngwao harumwa malishe ya mahele. Kaulazimu ye mashuhuli yenye yazilwa rangu rundre solution. Ye majevier ngwatsingo haretwa ha mdzima. Na ondo wasi, walo sibabu ye mashuhuli yenye yadofanyiwa, yado uzilwa. Majevier ngwatsingo zilwa ha mdzima. Wenda we torturewa. Bari ngarambo ngarikozao. Karitsina mba haki manga, karitsina mba haki omasiwani. Namna inu hata ndini bo wa Komori. Si karitsina zo hamba tsondo za ufanye tsondo uzamba. Enge ho hufa mndru udjo utamani, e situation rienshiyo keri hozimu. Enge mndru udjo utamani hufa sha kazirendwa, tuma haraza. Haizo. Mwaha djana hondro nu mwaha, wandru 12 watrilwa bii, wapvisiwa. Pvatsu ripvatsa emihono ridaza, karitsutsaha ridjuwe she sababu indri. Hauka si wahara, nge lazimu leo ritsilale, rizidunge jusqu'au bout. Ani ketsu lazimu, kweli, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, si wa Mngu hahendi horendao, sha nge lazimu ridodjuwa ze cause. Ngaripvisizwa wende. Kweli, ani ze ajali zo hudja, sha ngapvo wapvendzao watrewo mndru. Karitsuduwaza wana walo Marseille pvanu. Haina usiku, wana wa Komori watsingo fumwa, wafumanao, apvaho ngwatsingo fumana. Mwana wa mbaba mdzima na mdzadze mdzima ngwatsingo fumana. Hele djindru, ndele djindru, hauka ngwawo harumwa le djindru. Karamba lilo djindru ndele bange. Karitsuvumba wendji, wendji. Harumwa 85% ya wana wa Komori ngwawola djoli harumwa ze prison za Ulaya. Ondo walo Marseille bahirangu. Karitsuvumba midji mbali na mbali. Eri rende. Wolezi muyi. Hauka wababa no wadzadze wahafili hana mashuhuli. Wahafili hana nyikumbi zo vundo. Wahafili hana batahani. O wana wawo wawaperde. Wendji ngwawo prison. Wendji ngwatsambazwa wezitswa. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mngu ngudjo rivukisha, sha ritsi pvatse mihono. Namdjuhe ba ngasi ntsi ya sharia. Kangizo za urenga mavu karirenge, ridunge ze affaire zinu, ronese mbe itriso kaya eri rende. Ka ndizo Mngu andzao, ndizo Mngu andzao, ngaridjo zidjuwa ba yende fanye zo andzao, sha nge lazimu wo, ritsitsolala risiuha. Wananyasi Waarabu wo kwalala wasiuha. Naridjuhe be inu ntsi ya sharia. Riziye o mro unu, inu siku ritsitsosisi, utsitsosiha. Naridjushe mahomba mayele. Ba kudjamba utsile mayele, shindrazi tsitsoka mayele. Ya ummatal mahombe. Wapvaya warantsi ya hunu, wende ngwa plongé o ho masiwani. Pvanu apva Sumana tsodjo wa rozi. Tsuwandiso wa attaqué, ha mdzima, ha mdzima yenda ye wafunga. Nda wala wamtumiyao, nde diaspora wamtumiyao. Yarengo ze mali ho la diwani, miliyari na miliyari haina usiku, yarengo ze miliyari na miliyari heze biye za hali, na we diaspora ngwendao, handiso warenga ha mdzima, ha mdzima. Hadwazo kaondo wamtajirisao. Haizo umma watsohona haya, umma utsona mba mndru mwendza akili, bwe ma intellectuel, abo wasoma wahatru, abo wastaarabu wahatru, abo ma politicien wahatru, pvanyika pvana mndru ya rabadi, bwe maulama wahatru, izi ndeze ya kasiri. Ikele we mabwidzi, ari ndo walo fataha. Ari mabwidzi ndo walo fataha. Pvahe ma politicien, ne maulamau, ne madoktora, ngwawe kasiri. Mabwidzi warenge fataha, ngwao dju. Madhwalimu warenge fataha. Apvo yapvo, zihambwa zo kazitsweshilwa, sha lazima rizambe. Lazima rizambe, e namna inu atandi. Wana wadja mo prison. Wana, rangu mwaha djana hondronu mwaha, plus ya harumwa 35, au hondra 40 personnes zisa zendza zo hele bange. kwatsingo fumana djau, no walo ma champion apvaha ndo wana wa Komori. Yo tsi foti yahawo hauka wakalelwa ne ndziya, wao wazalwa kwatsu ulelwa, wao wazalwa no wawaza kwatsina haja nao, ngwao pvondze. Zo honesa haya, oyaka harumwa ze prison za Marseille, ngapvo wababa na wadzadze no wana, walo chambre za prison, hele bange. Kauwa baba ngwapvo sho weyeha. Baba ngwapvo sho le bange weyeha, wadzadze ngwapvo sho weyeha, weparisiwa, wenda wetrilwa la Jolie. Hayizo nge lazimu ridjuwe suite ya wananyasi. Wapvao ridjuwe kaini zila uha Mungu, au ridjuwe ke pvanu ngapvo wandru wapvulwa, wadodja weripvisa. Hama ndru oho nkuhufuru, فإنا لله وإنا إليه راجعون. Mwana mkomori hangamia, hangama wangami. Ze hitima raha, umswafu kodjadja rudo stahazi inuo. Lazima rudo warema hitima, karadhi, ba umswafu kodjadja rido laani huo, kinyume na risomo mswahafu unu riwelewe, ridaize haki zatru he namna ya lazimu, ba risomo hitima zindji, riliamini zindji, no ngaritsingo zidi mayi, solution ketsi yapvo, ye Kur'ani idja rahmatan lil alamin, inu idja rehma, sha kedjadja shari, e shari shi ngishilawa no nasi, ndesi ze hitima. Namdjuwe rifanye mba ndrongo. Namdjuwe rifanye mba ndrongo. Rike pvadzima rambe sibuzi, ze ndrongo ngazidjo ndja ndziani, ngaridjo shinda risovo wana, ngaridjo hifadhwi wana, watawa ngwadjo shinda riwatsahe, walo prison ngaridjo hundra solution, walo malahoni, wadjanu yeo, ngaridjo hundra ndzia za uwa protéger. Yo nde hitima itsahwao. Nisiku karina tsodja hala mswahafu. Eri somo hitima kadonga. E solution ketsi yapvo. Mnyezi Mungu asise Kur'ani inu, dje risome, rielewe, rirumie, ridjiprotéger hiyo, e Maeuropa werenge wesomo, wauniha. Oke Maeuropa ngwarumao e Kur'ani, ho uadilifu, za kwatsu uswali. Za kwatsu uswali, sha ngwarumao uadilifu na sharia. Hunu ngapvo sharia, sha naridjuhe, ridjidailiye ze haki zahatru. Yapvapvo esa wandiso ridumbiza. Pvanu mdaza msiuha, sha ngasina wananyasi wazingamanyiha, mndru yendo enda ya renouveler mba séjour, katsuhundra rendez-vous. Katsuhundra rendez-vous. Ya wandru wadjo kapvulanda. Apvo karidjuha radjirandrazi, raka pvadzima, be ika ngasi pvadzima, ngaridjo hundra solution. Eka entsi inu ketsu rifai, eka entsi inu wesa wale mwanasi, bari tsi ngaritsimba wombi, ngwauna haki, apvo ridjo djipanga, ridjuhe rende zatru mwahatru, rende ndende rakazwa kifu hadzima, au risise mudjirimu ola pvontsi. Apvo tsi tsondi izo sha narike pvadzima. Ntsi yatru kena tsodjo ka harimwa utwana, rike watwana pvondze tsena. Hana mone haya quand même. Narone haya quand même. Ewasoma watru ngwaunda. Ma intellectuel ngwaunda. Ema doctorat ngwaunda. Ma politicien ngwaunda. Kazitsi za hitima, bwaza zi baraka. E hitima ridjo soma après. Ngaridjo do soma ze dua repaha, sha ngandzo za ufanya, ngandzo mtsanganyiho. Haina mdjini wandru watsanganyihe, rike pvadzima, rirenge mavuka wahatru, rido djidaila ze haki zahatru, sha umtsambaliyano. Mdjo mwamba ne mane Marekani yatawale dunia. Mdjo mwamba ne mane ma Europe wasasanye Afrika, ndapvo walo pvadzima. Nde Union Européenne. Wo warenge Kur'ani, izo Kur'ani yamba ukaya, eni wadjo ka pvadzima, ngwadjo fanya zindji. Haizo, ma Amerika watsanganyiha, wapange États-Unis. E ma Europa watsanganyiha wafanya ye Europe, ngwarifuduliyao, sisi rifarikiana. E ma Afrika watsambaliana, e monde arabe watsambaliana, wana masiwa watru watsambazwa na Sumani yadjo udo endelea, le bwidzi. Le bwidzi. Ngamdjo renga ze ndrongoo zinu kimzaha, au ngamdjo nelewa nayi, sha kapvatsi solution yotso ndiyo. Ye Kur'ani nde yahamba, yo nde ila hitima, pvara ndiswe hitima. Bwadzadze pvara ndiswe hitima, ye Kur'ani yambe ndi, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Namke nkonyo ndzima, namfungatsane matsa. Yeri fanya si Wakomori ritsambaliyana. Kur'ani yamba ritsanganyihe, pvatsu rifarikiana. "ولا تفرقوا." Ke Kur'ani yamba rende à droite, si tsenda à gauche. Ke Kur'ani yamba ritsanganyihe, si tso tsambaliyana. Si utsambaliyana. "واعتصموا بحبل الله جميعا." Namdje mfungatsane ne mbondzi ya Mnyezi Mungu, be Kur'ani yo fayi hunu duniani, fayi akhira. E ma Europa, nge wafayi yo hunu duniani, pvo watsanganyiha. Hama nde namna uko hamba. L'union fait la loi. Kandru kwa pvadzima, kandru kwa natso fanya. Shi kandru atsambaliyana, apvo basi. "ولا تفرقوا." Tsifarikiyane. Monde arabe wafarikiyana, monde africain wafarikiyana, wana masiwa wafarikiyana, ndo atsambaliyana, kapvatsi mndru andza adjo sema tsone mwananya, shetwani haoza. Ya adui nguribiho. Yo Kur'ani nde yahamba, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Namtsanganyihe pvadzima, ba ndo mdjo shinda mundre zo fanya. Mtsanganye ze fikira, mtsanganye ze niya, mtsanganye ilmu, mtsanganye ze mali, mtsanganye ze niya, apvo ze ndrongoo piya ngazidjo msaidiyani. يد الله مع الجماعة. Omuhono wa msaada wa Mungu, yehu saida walo pvadzima. Ngasi wadziro ndro, sha mndru eka mdziro mndru udjwa hupvwa. Haunu unafiki ndo warire nda wadziro. Shekenyi wazade, mkubali, mtsanganyiha ha usibuzi, ha ufikiri pvadzima owana, ha ufikiri owana, wababa djwenda mwendo waledjei. Kamba wababa wo wakaidi, raha na nyi wadzadze. Nyi wadzadze, kamwamba ngamfanya, unye fanya. Sha mtsishe fitina. Usilamu unu utsohandisa Khadija. Nde Swafiya handa no harumwa Usilamu mdrumshe Khadija. Iswafiya pvili shababi Ali. Enge mdru Maka hudja Abu Bakr. Apvo nyi wandru washe nganyina responsabilité ndziro. Harumwa ye maesha ho wana, ne maesha he dunia inu. Ke wandru washe wahimi, apvo wandru mme wotso change. Ke mashababi wahimi, apvo wandru mme wo change. Apvo ngapvo solution, mtsanganyiho ha ukweli, nyi wazade, na mdjuhe muhime, mke nkonyo ndzima, mundjiliyana, ba ngamwona wesa, esa uwedzi wawo ndjiliya, wakandza wawaleze mali watsondjiliyana, she za kweli zinu kwadjadjo hudja. Shike mabwidzi wawo ndjiliya, wala marina kweli, wafanye ze mambro, za uwidzi ngwadjo henda. Hauka mkomoreni pvanu pvalo piège, pvalo widzi ye henda. Ka mndru ngondo ya mdhulumu ye hwenda, sha mndru ngwandzo msauver ye kadja. Ka mndru ngwandzo msauver ye kadja. Ka mndru ngwandzo ya mtrendzi yani ye kakiri. She udjo kenda ya mwangamize ye hwenda. Nde mana wa arnaquer wapvi. Apvo mdru tsi ndo rumbwa matso yambo ka tsidhulumwa hedji, tsibiwa hedji, tsibiwa umra. Epvo ramwamba ni mwaharaya, are fundi ndo ye mwidzi. Apvo radjo shandjidje. E mwidzi nde kubaliwa, le dhwalimu nde likubaliwao, nde litoswao, na iyo min alamati saa. Apvo kena mdjeni raha tsemiyo, rike pvadzima, rambe sibuzi, rike ma sérieux, Mnyezi Mngu udjo rinusuru. Yadullahi ma'al jamaa. Omhono wa msaada wa Mungu, ye uniko walo pvadzima. Yadullahi ma'al jamaa. Mhono wa msaada wa Mungu, yese nde walo pvadzima. Apvo ke kana djo paro saida wa Komori, hauka karitsi pvadzima. Tahsabuhum jamia, we urona ritsanganyiha pvahanu, si handzo undjiliana, wa qulubuhum shatta, na pvale miyo yawo itsambaliana. Ema politiciens kwatsi pvadzima, ema ulamau kwatsi pvadzima, owadzadze watsambaliana, owababa wafarikiana, emalahwandja shonga aya. Apvo lazima rifuduliwa. Lazima rifuduliwa. Lazima rifuduliwa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, eke zinyama zitsanganyiha pvadzima, ze mbe ngizo pvadzima, ze mbuzi ngizo pvadzima, emagondzi ngayo pvadzima, ezinyama zitsanganyiha pvadzima, bahi mze simba yeka subutu hwenda. Simba yeka subutu hwenda, yetsoka mhara, eba nendo enda pvala kwana tsona miya. Sha eka zinyama zitsambaliana, endo renga hedzima. Zo nde zaundra e monde arabe, zo nde zaundra e monde africain, zo nde zaundra wa Komori. Ritsambaliana, ye simba nge tsingo renga ha mdzima. Nge ema diaspora walo Komori. Watsanganyiha pvanu pvadzima. Wende bwe mwanamshe ola yarengwa dju djana, au leo, watsanganyiha pvadzima, wasiho harumwa kapitali, wende amba bwa Suma ndzo rirenge sontsi pia. Baba sinde ru financeo, ndzo rirenge pia. Baba katongo djozi ngamanyi, mwanamshe wadjo tshililiwa. Sha kwana henda. Wahafilane zikumbi zo vundo. Ummatun la tastahiqqu illa al-adhab. Umma wa ndami, ndami, ndami hata ndi. No rumba wendji. Hayizo, mndru katsudjuwa ambe ndazipvi, mndru katsudjuwa yatsambe ndazipvi. Ngazipvisao, ngazinyenyao yenye. Ngaridjo rondolwa ha mdzima hata ndi. Ngaridjo pvisiwa hata ndi. Ngaridjo fumwa uwana hata ndi. Wana ngwadjo kapirizwa hata ndi. Ngaridjo uhangamizwa ha mdzima, ha mdzima hata ndi. Umma watsofikiri tso ye mahomba mayele. Milima ya mahomba mayele. Ngwadjo fa zo dju. Pvanu tsambo kapvana pvasuma na tso djodjo wa rozi. Wa mankuhu za rwantsohole zirondowao, atso djodjo wa rozi. Sisi karitsina zorenda. Itsondo kari ndo dja pvanu rezamba. Bo mtrume yadjo dja pvanu azambiye yatso pvanu. No hata mtrume anu kwadjadjo mwishili. Watsodjo amba rohabu wendza. Ndawa wasilimishe wa Maka. Au nge umma wa Komori zika zitaabani. Ngamwona utsa yinu, tsiundru shahidi wa wanaama, watso washashi, bo fundi nike fatiha yapvo. Baba nemba séjour nge hisawo, ani, aba mndru ngerengo, rendez-vous harumwa internet katsu ukubaliwa. Ngutsohezwa no si hatemba séjour ihise, yambwa uka lala ufe uwenzao. Wo tsi msiba. Nenge ngasi pvanu pvadzima, apvo ridjwamba no. Ridjwamba no, ngarikotizeo, ngaritulipvoze mpo, ngasina ndrongoo zindji. Ridjo djidailiya. Ni mwananyasi yadjo kuwenseha, ridjo enda ramtowe shiba isho. Sha mada ngasina roho mbi, Mngu arelendo, mwadjala atsinikiwa. Unu umma ikao, kwadjisho wandzao. Apvo nge apvo rika udja pvanu resheleza namba pvo kaya. Ewana watsanu, efamiya ndro watsanu, wakomori watsanu wapvisiwa, ngasina mwaha pvanu. Harumwa mdji wa Blessure. Ne famiya ndro mfukare ya juzi kora kwadjadzihwa. Watsanu wadjoka dzihwa hunu ye mfumontsi, na waili wadjoka pvahizwa wadziho masiwani. Namna iyo atandi. Fondru wonane, wambe rendrazi. Karidjamba mndru kana hufa, ngudjo hufa, sha na ridjo djwamba sibabu eri rende. Ihali inu atandi. Sumani pvahe. Hehantsi ye sirikali ya malfaiteurs yahahe, hale yamini, idjo kadja lahahe, handiswa retso ema diaspora. Mwanamshe wahatru yesa yarengwa, wandru watsodjuwa nge ndapvi, mwana tsodjileke nge namo, hauka Sumani harumwa unwa damu. Ye kabali harumwa unwa damu wa Sumani. Apvo nge apvo ze ndrongoo izo zontsi piya, izo tsi ndrongoo za udaza. Ritsodo rondwa ha mdzima. Ritsodo pulwe zitswa ha mdzima. Asumani atsodo rende zo andzao. Wandru watsi dipve, na ridipviye. No lilwa mwana yakoze. Sha Komori kazidjadjo kiri. Nuko djadjo djo fanya kuwa uwa mwana he yakoza pvahe, yakoza djo wako wa uliliwa. Baada ambwa aridjo remwa hitima, ye sabiri hitima Asumani. She mana yo wana wa Komori atso hulilwa mwenendri. Wanahe ngwarantswao na moza baridi. No watru wanga mapvi. Sha Mkomori nde maele. Tuwapveshe ntsohole, nde wado pvimalisha mele wehila, no zine zigoma, eza uze wapvira. أمة لا تستحق إلا العذاب. Komori zingizwa ni maadui mendji. Mwana Mkomori hazingizwa ni maadui mendji. Romanga, romasiwani. Hauka masiwani rizingiziwa ni sirikali ya kiadui, ya ki dictature. Warirenga mateka, haratsu amba ratsu renda, sha ndapvo walo wedzi walo na nvu. Karitsu djwara zimfi. Wende ya adui wa handa na Asumani Azali, numéro 1. Isari kazizo wanakifu. Ya adui wa pvili nlo jeshi lahahe la Komori. Ne polisi ya Komori nlo jeshi la Komori. Yusufe Djihadi no wandru wahahe. Nde maadui wa pvili waho wana wa Komori. Wo ndo warwao wana wa Komori hitswa. Ile jeshi la Komori. Wa adui wa pvili. Adui wa raru, nde Mufti al-Akbar, nde ine maulama uwamwimiliya. Ya adui wa raru nde muftora, nde mndru yambwa dhwaminishwa dini, ye dini hisa, yangamiziwa. Ari wo mufti. Wende ya adui wa raru. Yemile mwana Mkomori ha shari. Nde mufti, no wandru wamzingize maulama usui. Apvo mwana mkomori kadjadjo ramfiya. Ye adui wa nne ndo wababa no wadzadze watso hindru, wazawa lodja pvaha. Heni mwana udjo zalwa, yatsenda yatsimbwa ngama, yadzihwa na mo. Nde yada na mila. Yada na mila idziho wana wa Komori piya na mo. Hauka yada na mila itumbu mpaka, harumwa lesiwa la Ngazidja ilo nde latumba mpaka. Wana wa Komori, wanaume wadzihwa na mo piya. Wanawashe warantswa watsumba piya. Ze famiyi zitsambaliya. Nyimani zena mmalahoni. He yada na mila. Wende adui wa nne. Nde yada na mila, na ntsi, na ugange, na masahiri. Sha uwo Komori wo uyandza. Wo yakayo hwangamiza. Ka mkomori yetsodo nyamiliya, opvadjo mwangamiza. Mwana pvapva hadjuyi utu, ngwa iho ngwatsi ngo ufanyo sirafi. Wo nde adui wa nne, nde yada na mila na ntsi na ugange na masahiri, ye adui wa tsano, ndo wababa no wadzadze, wazawa lodja pvaha. Ndzo fanye yada, ndzo ruwangamiye, udunge lebeya wangamiye. Kapvatsi mndru djo subutu ambe ukaze ndrongo izo zo ndrabo. Ngamdjo ziharapvo miaka mindji nazamba, sha iyo nde vérité. Sirikali mbi, prezida muyi, jeshi mbi, maulama usui, nde yada na mila na ntsi na ugange na masahiri, no wababa no wadzadze watso hindru, wazawa lodja pvaha. Wangamizo wana walo manga hanyi kumbi zo vundo, wangamizo wano masiwani he yada na mila na ntsi na ugange na masahiri, yaani warikisho wana, wadziho wana na mo. Namwambe ke zo ndrabo. Namwandzihe yapvo ke izo ndrabo. Baada ye mwana mkomori azingizwa ni maadui mendji. Yeba mdzadze wahe na mbaba waho wadjo muhifadhwi, yao nde maadui ye mahuu. Yeba nde yada na mila, le swanamu laho wa Komori ndzo fanye yada. Bari ngwadjo enda wamvaze le djuniya, wamtre djuniyani. Ari djuniya la uziwa mpempempe. Ngwendo hatrilwa harumwa mwaba. Mwaba wa dagla, djuna la dagla. Djapvira sha mndru yapva manto harumwa ntsi ya 50 degrés za chaleur. Mndru apve manto mana shuma. Entsi ngiyo yo Rwanda zibwa Komori. Reka mnikubaliya, reka kamdjanikubaliya nganizambo. Ba wo nde maadui yazingize mwana mkomori. Ari mndru djo reka zemali zahahe, ne dhahabu yahahe, yende itowe, katsiswiri ne mndru mshe ola, yende yapvazwa mwaba. Djuniya hatrilwa djuniyani, la uziwa dhahabu, ari dagla, na dagule, yakazwa dzundzu la kudume. Yesibuzi iyo yotsodjirongowa. Bwandwa hutukuha. Yesibuzi iyo yotsodjirongowa. Djapvo ko ze ndrabo zotsodjiba djini. Yo tsi shiti mndru ambe sibuzi. Iyo nde kweli, kweli iyo ketsutsaha justificatif. Ketsutsaha témoignage kweli, ye kweli yo kweli, ze ndrabo zo ndrabo. Neka kweli hadja, ndrabo djitsenguwa. Mana Komori, ze ndrabo zitsotrawa, ndapvo kweli tsiyo. Wadzadze wa ndrabo, wababa wa ndrabo, maulama usui ya ndrabo, wanafiki, jeshi bi, raisi dhwalimu. Apvo basi, apvo ridzihwa na mo. إن فرعون علا في الأرض. Firauna tumbu mpaka dju mwa she pvandre sha ntsi. Firauna pvanu ndeni mndru mtumbifu mpaka. Tsi shuti nde Firauna yaka wakati wa Musa, wo nde référence. Nidjuwe mana référence. Firauna kaudja ke, yake mfano wahe mafirauna wadjopvira duniani pia. إن فرعون, hakika Firauna. Yamtsisha le dzina Firauna. علا في الأرض. Hatumbu mpaka udju mwa she pvandre she ntsi shi. Ye hafanya dje Firauna? جعل أهلها شيعا. He hantsi zikao. Hapartage peuple yahahe, hawe hantsi zikao, zikao, zikao. Hawe hantsi groupe. Ze groupe izo zizingize mabani Israila. Hauka mabani Israila waka watwana otroni mwe yezi ya Firauna al-la'in. E baada wawazingiza, wafanya odje mabani Israila? يذبح أبناءهم. Hatowa amri haina mwana mwanamme udjozalwa harumwa ye mabani Israila, yatsodhabihi, watsamtsindza, natsoralwa hitswa. Haina mwanamme udjozalwa harumwa ye mabani Israila, namumdhabihi. يذبح أبناءهم. Wanaume wahawo wakao udhabihilwa. Wakapvulwe zitswa. ويستحيي نساءهم. Yerantso wanawashe. Kapvazalwa mwanamshe ye urantsiwa. Wadje wado mruma nayi, au wado msunduwa we tsimbe ufujari. Le jeshi la Firauna lidjo lido endelea. Wadje wake shahula shahe le jeshi la Firauna, wado wafanya ufujari, au wado waruma nayi. Sha wanaume wakapvulwe zitswa. Mwishawo Firauna hali yatumba mpaka علا في الأرض. جعل أهلها شيعا. Hahantsi ze groupe, ze comité, ze membres. Hamana ze membres za ho wedzi. Hehantsi ze membres, wado undjila ze swadakati, na hundjila ze fedha, mfomanyo shi yepveshewa. Yenda ye swarifu. يذبح أبناءهم. Wakauwarwala wana wanaume hitswa, ويستحيي نساءهم. Werantso wanawashe namo. إنه كان من المفسدين. Haka mfisidifu pvapvande dju mwa ntsi Firauna. Apvo tsikandza nimnikeni ye image iyo, wo mfano uwo, nimwambeni uka wo mfano wa Firauna uwo, nizo yakofanya izo, iyo nde yada na mila. Mfano mwe yada na mila, علا في الأرض, itumbu mpaka oharumwa le siwa la Ngazidja. Hauka masiwa yabaki yapvo, wohenda ha utaratibu. Sha ye ada itumbu mpaka harumwa le siwa la Ngazidja. Ye ada ye ndo top. Ola nde Firauna wahe Komori, nde yada na mila na ntsi na ugangi na masahiri. Be sho wo Komori wo uyandza. Ye ada ngefanyao. جعل أهلها شيعا. Yende yerenge wandru walo mmidjini ho wawe hantsi zikao, wawe hantsi ziparti ziparti. Tsiparo mremano mfano, woyi Mnyankurantsini, woyi Msondje, woyi Mzugua, woyi Mfumana mdji, woyi Mna mdji, linu guzi. Hata mndru adjo kafanye ada yende mne kofia, yende notable, yende shefu wa mdji. Ezama izo pia zipangwa ne ada na mila, wafanye يذبح أبناءهم, haini mwanamme wadjo humparisa, wamkaze kifu ye dimanche. Wamtre trambo ho terrain ya Hahaya, harimwau, wamtre la msondro, wende nde fu ye dimanche wamdzihe namo. يذبح أبناء, e ada ketsu dziho wanaume wa Komori nge wadzihao, na idzihi wendji, pvantsi shuti wafe, ngwawezilima musi. Zintsi zimetriza mzidjuwa ndro. Apvangu afikiri Firauna, ndola yaka wakati wa Musa la, ndeni mndru yatumba mpaka pvwepva nde dju mwantsi. Ono. Ye ada itimizo wana waume wa Komori. Opvo watso hindru pvao. Hauka nudjorwa hende, ngwadjo humzinia. E wanawashe, ويستحيي نساءهم. Wanawashe, wawarantsi watsumba, wawarantsi wadhalilifu. إنه كان من المفسدين. Mengoni mwa ufisidifu watsambaliya oharimwa emidji ya Komori, emidji ikafisidisha hahe ada na mila. Na ntsi, na ugangi na masahiri. Sha tafsiri hama nda iyo, e maulama usui, kwadjo shinda wepvembe yeri, wesa wadhalilishiha. Mnyezi Mngu esa walaani, Mnyezi Mngu esa wala hawarapviha. Hauka kwadjamba Mngu sipvuzi, pvahe Mnyezi Mngu katsina haja nao. Haina shatumba mpaka, shotsoka Firaun. Haina shatumba mpaka pvwepva nde dju mwantsi, yaani wo mfano wa Firaun. Halafu entsi yahatru, baada Asumani Azali yatumba mpaka, yini famiyi yahahe, ni le jeshi lahahe, إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Tsidjo ndo elewe Kur'ani nayo ukaya, hari yapvo wone Firauna yaka wakati wa Musa, uwesa pviri. Wafanye mission yahe hendza. Apvo mafirauna ndo waliyo apvaha. Ndeni mndru yatumba mpaka, na wamba ika Asumani kadjitumba mpaka. Yarwao wana wa Komori hitswa bure. Bari ngwandzo ufaume. Bari yende mwidzi mhuu. Shukara Djapari. Ya Djafari ye baka Djalaliyo. Apvo ke yapvo, ngamdjokana usiku mnelewe. Be sha kamtsunelewa apvaha. Ngamdjokana usiku mnelewe, be sha kamtsunelewa apvaha. Ngamdjokana usiku mnelewe, be sha kamtsunelewa apvaha. Apvaha ngamnono daba, ngamnono mdjufu mo. Katsi himitsi nda izi haki zahatru, nde ze haki zahatru. Karitsi manga, karitsi omasiwani. Pvanu pvaridjoka hina ndapvo radumbizwa hu. Sasi randiso pvo hembeza séjour. Na izo piya, yo nde sirikali ya malfaiteurs ya Assoumani Azali. Lane yakaudja, ya signé contrat hundri ndo rubulwe mbeza séjour. Rido ezi, e permis ya Komori itsi ndo fayihun. Zo piya, ndele katili la Assoumani Azali. Karina paro mpardonner. Karina paro msamihi. Karidja msamihi hata rasili Mnyezi Mungu. Ya aduwallahi. Kaula nde Firauna waho wa Komori. Hamana nde yamwimiliya, nde yamlise yamini, nde Hamana. Nake mufti, yatsike mufti, nake kadhi, yatsike kadhi, ye nde Hamana. Kaende yasimizi zo dhwalimu, nile jeshi bila hayi. Apvo nge apvo, tsikaudja pvanu nifanye mna message woyi, ha utanabahisho wa Komori ukaya, e namna inu atani. Ya pvapvo rarudi radungwa manga, ila mba protection rakaniyo hunu, Na apvo ritsilaumu mndru bana ritsodjilaumu hendi, riwamenyeya zindji, rifisidi zindji, ribi zindji. Hauka eni pvanu rilio si wamenyefu, si mabwidzi, si wayi. Mdzadze Mkomori, ulo manga, mdzadze harumwa ema diaspora, kapvatsi mdji wa Farantsa, pvatso wadzadze wa Komori hunu, wazingizwa ne shari, shari mndru uparwa, mmadi shaye. We shari shahe pvahe kashitsi shangu. Harina ko wadzadze piya, piya, piya. Hawatsimbiye zanasi. Na apvo toujours ngena pouvoir, toujours ngena nvuu. He masahiri mahali yahahe. Ho ugangi wahahe. Ndaye ne bande ya malfaiteurs wahahe. Kakaridja marazi yo mro unu. Apvo otsodjo do endelea. Namke d'accord nami, mtsike d'accord nami, namtemwanye, mtsitemwanye, iyo nde kweli. Apvo nge apvo hufa zidja, rifu rifiwa. Rifi rifiwa. Haina usiku ngaritsingo fufa rifiwa. Nana pvwake mabwidzi, ngwauna pouvoir ngwemiliwao. Si rambo ikweli ngaridjuwa pvo redeziwa hasibabu mabwidzi. Hari mndru atsambe woyi mwidzi, ye ngwandzo rambe ndo. Hari mndru atsambe linu dhwalimu, ngwandzo rambe ndo. Apvo wewe ngawe mwadana, ye. Apvo nge yapvo irende ha dharura ritsanganye si wa Komori. Kanyi wadzadze mzandisa. Kanyi wadzadze mkubali mzandisa. Mreleye malandzi mwahara mwazaya. Na mweshele malandzi mwahara mwazaya bo wadzadze. Mdjuwe ritsanganyihe rihifadhwi wana wanu. Ridjire ndrazi, ba kodjo rira ndrazi, sha narike pvadzima, rambe sibuzi, naronane, ze samedi dimanche, ngohono, sha ridora ndrazi yaho wana wanu. Ye, ritsange ndrazi zaho wana, ngaridjo protéger wanadje, bika ngasi pvadzima, ngaridjo hundra solution yo fanya. Yo nde proposition ifanyao. Sha narike pvadzima. Na mzandise nyi wazade, ba mwandisa ndrongo zo hendeleya. Ye mashababi wadje wadunge, nge wandru ume wadje wadjone we vundzi hesa yi. Kakaridja, mndru kadoko, mndru kado rodji komeya. Ba mndru ya rodji komeya ola. Risari olo, pvo ritsodji komeya. Karitsi hindru pvondze, karitsi hindru masiwani. Apvo nge yapvo ngaridjo kadju modja pvanu reshelezizana, wadjo maruha ndizo, watsodjo maruha, Mngu na wa maruhe rike pvadzima. Eshawiri ndo tsokaya riwonane, ndo wadonane. Ndo wafanye mwonano Marseille, nde wafanye mwonano Lyon, wende wafanye mwonano Nice, wende wafanye mwonano Bordeaux, ndeze Paris, ndeze, ni pvahanu, wandru wadjuhe, wandru waparane wake pvadzima. Yo nde solution. Hali mtowo mali mwezungule ni pvanu pvalo ukumbi, na ritowe mali rizungulo mahala piya rundjiliana rike pvanu pvadzima. Ritsahe mavuka yahatru rike nayo, wado ridailiya ze haki zahatru, basi ntsi ya sharia. Apvo wakati ukarundro solution hunu, ngaridjo hundra na solution yo ohatru, hauka ohatru kautsi sharia, lukwatsi ngo mfungwa bure. Mwanamshe yenda vacances, ike pvanu apva nge uharumwa emihono yahe mafudjari. Nge harumwa emeno yahe mafudjari. Torture hata ndi, no inde ntsi yahatru. Ngaridjo marusiwa hata ndi, ngaridjo relwa hitswa hata ndi. Idhan, kapvatsi solution yetso ndiyo, nariwonane, naretse mzaha, naretse mafitsi. Haina zidjo hambwa mndru atsitsona, e yaridjo fanya, naronane. Ngaridjo zindjiya, rike pvadzima. Ba Mngu hana bali rike pvadzima, sha ritsi sabaliani. Kandru aparwa wake pvadzima, wandru warentsi mafitsi, wandru watsahe zendza mradi. Mionano ya kweli ya utsaha solution. Ngaridjo hifadhwi wanadje, ngaridjo hidjihifadhwidje, ngaridjo djiprotéger-dje, ngaridjo djipvoshela ze hakidje. Yandru utsanganyiha. Sha ndru kwakantsi wado rale. Iyo nde solution idjo shinda iparihane pvanu. Apvo nge ni mndru natsopara mwananya, wandru wanongoneana, wandru wafanye mionano, badala urenga sali rende rado tsuhe emitsele no tsuha ze nkoyo. Riunde maaswi yayo, sha na ritsanganyihe. Bika ritsanganyiha hwamba, towa fikira weya, towa fikira weya, towa fikira, ani ratswandisa, be shwa 10, pvadje 20, pvadje 30, ndrongoo ndo tswandisiwa. Leo ngaridjo hendo mdji wa Lyon, ngaridjo hendo mdji wa Bordeaux, ngaridjo hendo mdji wa Nice, ngaridjo hendo mdji wa Paris, hata heze eni pvanu pvalo Mkomori, rike pvadzima, bika ngasi pvadzima, ye mlio haremwa, ngaridjo dju haremwa. Ye Marseille si hwaridji hiridje. Ye Mparis yezi ngarwarende, ani wadorona pvadzima. Wadorona pvadzima. Kamrengeze ndrongoo izo, izo Mngu nde yamba nimwambiyeni, eka mzono kayo mafitsi, yallah, nalayele. Nalayele. Apvo ndo tswandisa. Izo tsi kampanyi za voti, izo tsi kampanyi za politiki, ngono shiyo siasa ya uhifadhwi wo meya. Leka uzari rende. Leka uzari rende. Kaulazimu apvaha wandru wareme sindanu watsido zaya, pvo ritsoshindo protéger owahadja. Sha riwangamizao, emndru nguzoya rende. Kwatala na riyali mwaka udwenda mbiyo helo kaswa familia lizilwa. Ze famsweli zizilwa. Oke kamdjo hara jirani razi. Ngasi tayari rindje midjini piya rifanye dawa yinu. Nariparano midjini randise. Andzo Lyon ngaridjo hudja. Ndzo Nice ngaridjo hudja. Ndzo Bordeaux ngaridjo do mahala piya. Hata Komori rike ndru idzima. Apvo seyo ngaridjo hundra solution. Ngaridjo kana shama. Shidjo kana biro ya ufanya hazi mahala piya. Zila zila membres za widzi, zapangwa ni djamwa mfumtsanu, yaka warina ko wadzadze. Shiyo ngaridjo kama sérieux. Ridjipange shele zidjao. Maude ntsi inu, pvwesa wahamu nasi, engarendola. Wana wafa baharini piya. Watswandza wadjihunu. Nusiku pvatsingo uparihana mapvinda. Mratsira una haya. Kamratsira una haya. Maudu mraswili Mngu aridjo enda ramwambe ukendi. Apvo nge yapvo yo nde appel. Randzo riyandise. Nariparane. Narandise. Sha nyi wadzadze mwetrende, ngazidjo roisi. Ba Khadija tsotrende. Ali hamdungu, inga Abubakri hakahudja. من النساء خديجة، ومن الصبيان علي، ومن الرجال أبو بكر. Wasalamu tswandisa swafi ndraru. Apvo nge yapvo naridjuhe. Eni mndru narengeze fikira izo yadiso zifanya hazi. Ufuna riparane. Mi tsi mndru wa siasa, mi tsi mndru wa politiki, sha mi mndru wa dawa, yo hambwa dawa, namdjo rifanye dawa, namdjo rifanye zo mtrume yadjo fanya, ba ngaridjo hundra solution. Kamzishiya, yamba Mungu, ka kamdjazishiya, narilala nnono. Narilala nnono. Namzirenge ha mafitsi, narilala nnono. Ngasi tayari rindje midjini piya, eni mdji rireme omlango. Ba ritsanganyiha, ngaridjo kana nvuu. Ridjo djida ilaze haki zahatru. Apvo nge yapvo ye telefoni yahangu mi tsi rantsi yamba yapvo, Inu loni yo lona ndrazi na ritsopara. Yo mimi tsidjitsowa fidiya hizo, eka inu dawa. Ono. Inu dawa nunge lazimu ifanyiwe. Sha ketsu lazimu pvake ndrabo na widzi. Sha na pveke usérieux, na pveke ukweli. Ba mtrume apvehwa hadja afanye dawa ya uno umma. Nopve djo ka sauver umma ka karidja djuhara usauver. Djo ka wa uhifadhwi wana ndo. Ze ndola mbili loni zo ndo zi protéger dje. Ngaridjo zi message yo yapvo. Mwende mwatwale izo, mwende mwafikiri izo. Ngaridjo zitandziani, insha Allahu Taala. Ngaridjo parana. Haina mndru nariparane. Ro walo hule, ro walo karibu. Walo karibu waunane. Walo hule waparo walo hule. Hata ritsanganye magora. Ngaridjo hundra ndzia ya upvira. Rundre solution yaho wana hatru. Rundre solution yahe ntsi yahatru pvo yesa yarengwa mateka. Ipvanyi yesa yuziwa. Yesa yuziwa. Ngwadje latsi yo telefoni yangu yandziwa yapvo. Nariparane. Nariparane mtsifanye mzaha. Ba karina utswa zo renda, karina utswa zo hamba na zo renda. Sha narike ma sérieux. Ba wana hatru kwatsu ulinda wandru wa uhifadhwi tso ndasi. Narike ma solidaire. Narike pvadzima. Naretso mzaha dingohi. Naretso ze ntseho dingohi. Na uretso udharau dingohi. Ngarishao kayi mfumontsi inu, insha Allahu Taala, wananyasi wa Hafanis, wa hapva, wadjo kaudzihwa, watsanu wadjo kaudzihwa, ye mfumontsi inu, na waili wadjo kapvahizwa hendo masiwani. Apvo nge lazimu he mndru ulo nafasi, wandru wateshelee Nice, ye mfumontsi, are madziho ngadjo kauka 14 heures, apvo ndo ende na tasi. Wandru wende waswaliyo wananyasi riwadzihe, enge wandru waredjeyo harimwa emidji yahawo, insha Allahu Taala. Mngu ngudjo warehemu, yawalaze pvema, ike zapvira zipviri, rikaliliye zidjao. Na rikalile zidjao, ezitsorendeha zerendeha sha ridodjuwa, eza barindi. Rwatsodja lale pvo masihu hatrilwa mndro. Are mdzi, ngapvo mdzima yaparisiwa. Wasangwa atsahwao, sha, wandru wa wandru hindri. Nariwadjuwe. Naridjuwe waripvisizo wandru wahatru. Na mrentsi ulalamishi, na mrentsi mafitsi bwa Komoro. Ika ngasi pvadzima ngaridjo djuwa zindji, ngaridjo rewa mbapvi, mana ritso rewa ndapvo ritso pvadzima. Ne mndru ndeza hahe. Akwe zangu azendao kazitsuhenda. Andzo ufikiri mwananyaho. Ndo umma kosi karifikiriana. Si karandzana kheri, karandzana kheri. Tsi bure pvo rirondolwa ha mdzima ha mdzima. Aripvala mdzima yesihwa karidjasihwa. Aripvala mdzima yehifa karidjafa. Ya Rabbi nafusi, la. Ndapvo bangweni kiyama ndo pvalo ya Rabbi nafusi. Kantsodjo pvanu ndjo kaukazi, sha hunu ifurike pvadzima. تعاونوا على البر والتقوى, na rido saidilana heze ndjema. Apvo nge kalirendao, ze fikira zahanyu, na riparane, rireze ndrazi. Haizo, ngaridjo omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehemu wahafa, ba wafu mashahidi, insha Allahu Ta'ala. Rambilwe ke efamiyi yo eka famiyi ndjema, be mwanamme kadjaka lawa msiri dju, o siku yaka udjema sihu yapvisiwa, haswali ba magharibi djamaa, haunonono wananya, wo mro wa maruwa, rahmatullahi alayhim. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. Mwenyezi Mungu nawarehemu. Baba wa wasala ndasi. Mwenyezi Mungu adjeleze tsidjiri tsena. Edjo kafa yafe ba kamwade. Awe mauti mdjiliya. Raha ne miro yinu. Ya Rabbi. Apvo nge yapvo. Ngaridjo henda na ukazaye. Darsi yo yapvo hata maudu tsena. Djeri riziredjeze. Karina urantsu uyiha. Karina urantsu zamba pvanu hata wandru wa maruhe, djerike pvadzima rido parana, walo hule rido parana, walo karibu rido nana, hata ridjipange, ridjisauve. Ba kodjo risauve tso ndasi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mwenyezi Mungu narehemu wafu wahatru wontsi pia, walo wawade Mngu awanike unono, waritrenda uhakini Mngu awarehemu, yarinike khatima ndjema sera baki, Mwenyezi Mungu arinusuru, apvwene shari shahe mafitina yatsambala pvwe bali djumwatsi, Mwenyezi Mungu arinike unono, yarinike khatima ndjema, usiku ridjo haswili Mwenyezi Mungu, ili yarivize shevuli shahe arshi yahahe, insha Allahu taala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.